Sumai. Croeso i Sialens Bwyd Babi. Hefo'r hwbyr iaith Ysgol y Llys. Fy enw i yw Emmy. A fy enw yw Frank. Race. Bolognese. Enw fi di Lucy, a mae enw fi yn Lily Eva. Pesto. Bolognese. Isaac. Mae enw fi yw Matthew. Bolognese. Enw i yw Daniel. Enw i yw Harry. Ydym moron? Pasta? Bolognese. A blas with spaghetti bolognese. Custard. Cacen apple. Afal a pear. Gyllygen. Afal a custard. Ie, mae'n fel afal, ond Yn bach yn ffysi, fi ddim yn siŵr. Marmalade? A blas with banana crumble. Afal? Nana. Apple crumble? A gyllygen? Afal? Banana? Gyllygen? Ie, gyllygen, afal crumble a mango. Blas oedd peach a mango. Enw i Mr Griffith, dirprwy Bennett Ysgol y Llys, a dyma fi'n blasu Bwyd Babi. O, mae hwnna'n neis, diolch na hwnna. So chi bita pôl yna hwnna. A wedyn, beth yw'n? Banana crumble, dwi'n offi bananas, ond dwi'n offi crumble. Bendigedig.